Salut! Mär sinn erëm do. Mir hunn haut, Mini, et ass mer kal. Mir hunn Holz dobäi. Mir ass kal. Holz mat an de Bësch. Yes. Ok. Mär hunn haut eppes Grousses wëlles, an zwar wëlle mär haut e Schweedefeier bauen. Mir sinn zwar net a Schweden, mee mir wären et gär. Jo, an et soll eis gutt waarm ginn. Voilà. Da fänke mer un. Also, fir eist Schweedefeier brauche mer natierlech e bësse Geschir. Mir brauchen eng See, vläit gesi mer nach, eng kleng Aaxt, bësse méi eng männlech Aaxt. Déi heiten ass nämlech gutt fir ze spalten. Mir mussen den Kolleg do als éischt mol a 4 Stécker spalten. An ech géif soen, dat maache mer elo mol als éischt. Ee kritt en nach. Wéi Tim, mat engem Schlag muss dat goen. A mam zweeten och nach net. Do ass en. Lo kënnt en. Sou. Sou, an deen hei spalte mer elo nach eng Kéier. Am beschten ass, wa mer 4 Stécker hunn. Voilà. Sou, elo wär natierlech gutt gewiescht, wann ee sech d'Stécker nummeréiert gehat hätt. Da wéisst een nämlech och, ëm wéi ee se zesummen. Dat ass e Puzzle. Anscheinend. Wat elo natierlech wichteg ass, ass dass mer hei bei de Stécker iwwerall kucke fir nach e Stéck vum Eck ewech ze huelen, well do herno an d'Mëtt soll eisen Zunder dra kommen. Genau. An Voilà, dass Plaz fir den Zunder ass, dass Plaz fir Loft dobannen ass. Mir brauchen eng Loftzirkulatioun, dat heescht d'Loft muss och doduerch päifen, fir d'Feier vun ënnen e bëssen unzemaachen. Viel hilft viel. Voilà. Dat ass fort. Sou, éischten Eck ass fort. Der gesitt, virdu war et esou zou. Lo ass do op, do hu mer ordentlech Plaz fir Zunder. An dat Ganzt elo nach 3 mol. A lo geet de Puzzle erëm un. Jo. Also wéi gesot, et ass ëmmer eng gutt Iddi sech déi Saachen ze nummeréieren, well da weess een och wat wouhi gehéiert. Hei hues den Drot. Merci. Sou, an da strécke mer dat Ganzt mol e bëssen zesummen, ne? Wéi schéin. Et ass elo vläit net dat schéinsten, mee et muss funktionéieren. Scho sou gutt wéi fäerdeg, he? Maja. Du hues da ënnen nach Loftlächer dran. Genau, normalerweis missten déi Lächer hei iwwerall, déi Spalten, duergoen, dass genuch Loft zirkuléiert. Lo maache mer hei uewen Anzünder dran. Dee muss zouginn, dee war mer elo net selwer sammelen, deen hu mer elo matgeholl. Mee egal, also mir maache elo hei eisen Anzünder dran an da fänke mer dat Déng emol un. Endlech waarm. Jo. Ah, du hues awer richteg gudden Täissel do. Ech mengen, hè, dat do ass scho e bësse männlech, oder? Ja, ja. Also Jongen, lauschtert, dat do ass jo schéin a gutt, ne? Mee dat klengt Déngens do, also éierlech, komm mir maachen elo eppes Anstänneges, eppes fir Männer, eppes Grousses, vill méi schnell, propper, dat gëtt och richteg waarm an da kache mer eppes Guddes, jo? Ok. Mat mehr Power. Mehr Power. Mehr Power. Sam weist eis wéi et richteg geet. Schéi gesäit dat do aus. E bëssen. Bëssen Zunder dra gestach. Plaz dozwëschen, dass d'Loft och erëm dra kënnt. So Jongen, ech mengen mir hu gutt geschafft he? Ech mengen he? Bëssen bëssen dréchen hei. Also de Sam huet gutt geschafft. De Sam, jo ok. Ass e bëssen dréchen oder? Jo, wat wat kënne mer do maachen? Wou ass de Buschi? Buschi! Ah! Top! Merci Buschi. Ech mengen Sam, du hues och eng gutt verdingt. Merci. Mär drénke lo nach een an dann gesi mer eis am nächste Video erëm mam Buschi. De Sam, gitt en op Instagram kucken, Sammyboy, mär verlinken et ënnen. An e Like hannerloossen, en iergendeppes nach, Kommentar. Ech hunn Duuscht. En huet Duuscht. Bis d'nächst Kéier. Ciao ciao. Allez. Prost. Prost.